bosong Dopha hano joto borokno yakhaiba jotoni khugono khwnao hamjago jajago hwnwi phia khorokcha obo hai o rangchak tripra hao rangchak tripra hani sajala bini laibuma buini bai feru mayalung singzaro asai phaimani yagulo khasiwi mafani yagrombai rungnogo thangui rungsrungui phan sokmani jorani simi ha bosong Dopha no gmana kirijagui kwthangna rungna bagui mukumu hukumu no joba khainai waisa ba silaibai waisa ba Bharat hakotorni kerong bwsabni bisingtwi tabuk chakra wngwi sal kisa swkang sakhamya wngmani rajakhor agulini ayala sakhamnogo klaimani phia Twrwk chakra wngma bai bwsakni kwbangma path sakrup sukrup wngjakgui narwkmaliya fatar hasteni kaham sakhamnogo treatment kaham manmani bisingtwi tabuk lukurokni bwskango haino hai phan sotonwi basa phiruka borom gwnang o hani soi mung gwnang sajala Bijay Kumar Hrangkhwl khursathai klaio TTA disi hapang rangchak habubagrani yakbai tabuk ni omolo twi duljakya khai bini lakma o hayungo totong khamu yakhaiba kwrwida wngkhamu belaino wanama singcha TTA disi hapangni bwkhaktwi lowa jiwi chubamu tai special yakhaiba alka belai nangkuknai sak naine doctor rok bai yakhaiba kaham communication yakhaiba malayui salaima bisingtwi rangchak habubagrani twiidulmung bai haino hai lukurokno kok kwsarjak hasteni kuchuk mung manjak borom gwnang Bijay Kumar Hrangkhwl nainai baidi haino hai umor chakra wngwi thangwi bo bosong Dopha no pokya haino hai sakhamnogo tongtwtwi no lukurokno hambai yafarka tai dalbidal jingjalni koktoma srai kai khwnanani chaitogwi tongo obo haike no mangpili mangkha notice khorang nainai di o mangpili rok. Can you just now call him? I'll call him up right And he can come for one day. now. I'll call him up right now. You can give a message just now to the people. To the people, thanking for your. Takuk buku. Yar. Chala barai. Juwan sikla. Okra chakra. Sini samung tangnai. Sini Maharaj Pradut jini logeo. Logerinai. Naraw jato na ang tini. Ani khabai ma khulumo tal noisak ang kok masaya sobo bahai tong ka khobor nai maya hospital tongoi talsani kom somoy ang wainai ani bohok pekok jakha rajakha abunolo third time ni bagai orobrao rungnai kreyoi abo khlai nung thui bumano hinjakha okay Rawano Kolkata Apollo Hospital refer khlaika Apuro Chini Maharaj ayang bibino ministry rok by kok salai mane ang khnawo ebong barabo important norika kintu ang tamo ang khatamong ya ang siya ang talnai kuno mai mui mo machaya bithi by mamang tongoi ani tagok jora ani yaksi obo ang achukhlai klai thong ani yaksi bo hai obo